So today I'm going for two events, and right now I'm heading towards the first event, which is for New Balance X Foot Locker, which is in Select City Mall, and I'm a bit late now. So it was supposed to be starting by 6:30, and I'm almost there. Like, I think it's around 6:50 right now. And here's my look. I had to change my sunglasses because while I was filming the Get Ready With Me on the terrace, I accidentally forgot that I put the sunglasses on the floor and I stepped on it and it got spoiled, so I have to change my sunglasses. And I'm very sad at the moment because it's not my sunglasses, it's somebody else's sunglasses, and it's very careless of me to do that. I had to apologize to the owner. I wish I could fix that. I'm still trying to fix it, but I was too late for the event, so I have to run after. I think I have to leave the event by at least 7:30 so that I reach to Chhatarpur, which is another half an hour to reach there. So the show is gonna start by 8:30, and I have to be there on time. And yeah, now I'm on the way, and I'm gonna show you all, or like take you all behind, like a little bit of what's happening inside the event. So if anybody, just sharing, if in case if anybody wants to see how my life is all about, like, you know, sometimes I can't reply to anybody. I don't reply to the YouTube comments, or I don't reply to Instagram, I don't reply to messages and all, because it takes so much toll on you to, like, to get ready, like, to shoot, to film and everything. Like, it's so much, like, most of the time it's all rushing, like, the lifestyle is sometimes if you don't have anything, like, you take rest for a whole full day, and when you have, you are busy throughout, like, getting ready, preparation, traveling, and, you know, like, socializing with people. So yeah, this is one of the reason why I could not reply to anybody, or like, it's not because I have an attitude, or it's not because I'm too proud to, like, not reply or care about the people, the love and support that you guys have given me. But yeah, I will try my best to, like, you know, start implementing, or like, you know, working on it and trying as much as possible to, like, reply to everybody else. And I'm not trying to not, and yeah, that's all. And I'm gonna take you all behind the scenes of the show of Abhinav Mishra. Show is tonight, and I'm gonna take you all behind for that. I'm gonna show you how the store launch or the store events is all about, the Adidas, the New Balance. Did you record my voice or what? There's echoes going on. Every time I call, you're pooping. I don't know why. Hi. What's up? Are you coming for the events? Yeah. Check-in kabol in, khat pa hi ama hile, ama content creator khat ahin, and even kachin hon kibah in a chu kachon khom ana na. So we went to the place, and tua hile tham entry ho check ho kibol na, name list ho kicheck nga tile, what is this? I don't remember. Tag kiti ha, khonai kibol pi khat ha, I mean, chule store sung ti di jing si first time in India, Foot Locker, excuse me. Foot Locker store lama hile, I mean, Sonali, she's also, oh my God, excuse me. That's, I just did. Oh my God. Foot Locker chule chun, I think it's mostly, it's abroad na kona hung hung ya na, like, of the Foot Locker store sunga chu, like, almost all the big brand, big shoe brand, asunga chu brand, like, half of the shoe brand or, like, sports brand ti ding mo hi under one roof a um ti di. Ama hile Suhana hi a, Suhana hile ama jong hi creators ho lah a hi, like, supportive ho khat na, ama jong hi eiha support le. Kei chu mi call jong khi, mi jong ka call ji pon, aman thil khat um le chu ei call jeng ji na, like, "Are you okay? Are you fine?" tia kho mi doh jing ahi tham. She's really nice, ti di jing. And she is a sneaker na, sneaker content abol jin a chu aman chi event a host abol e. Kei le chi event a hi themkhat, chi video kala o hile, o, reels a fashion transition kana shoot na, terrace a kana bol jin a chu themkhat shoot themkhat kabol na, chi video ho a sem le ding a chu. Tin le chi event a hi le chi kachena, chi a kachena hi, chi kengkoh a kakisih pa hi, chi barter ti ding, barter chu le gift free a kimu on behalf to, on exchange of story ti ding na, story ni le thum kakoi le, tin le chi kengkoh hi free a kamu ti ti. But it's not worth it na, kengkoh chu, kengkoh a chu rent kipe lou hen na. Ivang a chu mi keh khat chu mi jouse chi ding. Tan chu hi le sum kheu hen lang, alot lot kin, alak lak kin hen lot lot na sum in le pai gam tin um hen lang le chu khoh lou chu tabang free a thil ga la ho jong hi khoh ji lou hen. Midang ho khu le tamjo le content creator, model le, koi le fashion a mo khu like 99% ha mi jouse khu hao ngen, inkote toh um khom, inkote support ho hi tin le chu, mo chu free a thil la jong le chu khoh lou, iya chu le, chu tabang a ga show up ding, i show up kilou le chun min het, min namu kilou na. It's important. Tha mun khat na min namu lou chu it's important. आप कहाँ पे हो? It's important to show up in the place where people can see you na. Like, phat na chu, na room sunga chu um jing thei kilou na. मुझे पता नहीं ना, तो क्या से event ho a chu um tei tei ngai, मुझे खान चाचा ने बुक किया है। Min fashion ahi tin le chun to stay relevant na, relevant jong hi kit ngai, like, it matters, hulai mun a, hulai events a ni, So just got done with the events and I'm heading towards the second event, which is Abhinav Mishra ka show. I'm leaving early because I heard there's a traffic, lot of traffic on the way, so why not, like, reach there on time? I don't want to be stuck on the way. I'm not sure. It shows like 41 minutes right now, so what time I'll be reaching there, I don't know. I think I'm gonna be reaching by, okay, right now it's 7:42, so I don't know what time I'm reaching. So that's why I'm just being, you know, I don't know what to say. So yeah, so that's about it. I'm just updating you on my next stop. Why? Oh my God. Oh my God. Wow. Oh God. Mi khat in kalim edit abol a, einuisat nang dan chu AI a edit bol chu nuijat, kanuijat thi, kanuijat le, kanui hin, kanui pet chu ka record in chule, almost reached the location. Location mun hi Chhatarpur hi na, Chhatarpur farm a event u atula fashion show hi host bol hi. Comment a khu ipi dinga nache ji, walk nabol lou ham, ipi dinga nache ji ham tile chun, first of all, I'm a content creator. Content creator chu le ichanga thil kibol. Mi jouse, like, 50% of the people chotobanga attend bol lou hi ahao ngen. Ahao avai, aloi le pai ho hi na. Tengle, ahao avai, aloi le pai chu khun attend abol u, ahiloule sum nei mong mong khun abol u. Or akichoh jou ho ding mong mong khun invitation abol, akichoh jou mong mong ho khun chotobang ho fashion show ho bol tile. Iba kache lou ham tile chun, iba ka walk lou ham tile chun, kei jong chu ka walk nom lou ahipoi, iba kache invitation mu jong khu, it's len khop set na. Mi jousen amu poi. India sunga lakh lakh crore, lakh lakh asang sang content creator me, influencer me, ibanga chu chila a chu kei tabang khat jong, chi tabang ho a, show tabang ho a, ole fashion industry a, show khat ga attend na di mu jong chu, chotobang, chong chu len khop set hi na. Thil jouse hi aneo ahipon. Kei jong chu kache nom nai, ka walk nom nai hi vanga chu, ka walk nom man, kan walk nom vanga chu atamjon fashion ho khun, they prefer only conventional model tile chun 6 feet ho bou khu angaichat ho na, pasal a pasal di tile chun. Kei chu pasal numei le chun nina kabol thei na. I can do makeup, I can wear all of those things, but just that they don't require. And the fashion ho khun atamjon angaichat ho khu le, amaho khun alui sangen model akum kum a nache so. Chu bou khu amaho ngaichat unless atin le aphao mong mong ahilou le lakh lakh followers ni ham khat le, amaho inkote ham nu, insung mi ham khat hi ngalou le chun, like, to get a chance to walk show ho a ga walk na di khu chi khu chu ta a, bailam vang, bailam a mu thei hi poi na, kei chu, kei chu ka followers jong chu tam jeng hen lang, supporters chu tam hen lang, a lakh lakh ho likes um hen lang le, chutobang khu nung phah mong mong te le bou chu min jong ignore mong mong thei talou na. So tu pen a hi min jong ei include nai, ahivang a chu walk kisan ki ho vang chu, of course, ho khu sum kimu hi na, attend bolna chu sum vang um poi vang a chu, it's all about where you are there na, chu hulai mun a chu present hi ham, hulai mun a chu min na mu doh am na, itobang event a chu min na mu am ti le khun. It's all about how, where you are seen. Hilai mun a ken ka kengkoh kikhel in, New Balance a pat na chu boots ka kisih e, ka ken chu event tu dungjui a chu lai, amaho event a chu lai black outfit a kivon in tina, kei chun New Balance a to chun ka kop pai pai ha. Amun vang chu anom in na, alen jong alen nom, mi vang chu lot jeng he, ateng le neh le chah chu lot neng jeng na, neh don di le, neh di le, kei vang chu ju ho ti le, ju ti le chu angei ta in. Chu alcohol drinks le alcoholic drinks ho khu. Mostly I drink cocktails na, cocktails le chun gin base, like something sweet diluted. So bo kha don in, kha don ti le chun at least two to three glass in atam jo kha, abo le strong val le ka don thei di poi. Khat le ni ti khu atam pen a thum le li ham ka don jin. That's it, like, kong mi pao behseh lou, kilou le sei di behseh khe lou na chu khu, i ga don chu mi to kihou thei doh na na jin na. Hilou le, ahilou le, khat seh seh ka don na khun ka nga pai ji ta, ka den chu i kidon kham val le khun, next day ni le khun kilo hilou le, kilel val ji, kidammo doh ji na chu tam sot, ka nga na hi sot tho tai. Because it is not work, it is a, kan ka sa behseh poi na, ju hong hi, people say la, nom sen ju le vai ti gam tin hong a sei mai thei na, hivang a chutobang a kidon ho hi, it's just at the spot party me, at the event na, mi jousen hong a don in, a hu jousen a don in, a don lou koima um lou hi na, chutobang event chu ahi. Let's just say 99% a don e, hivang a chu with moderation na kidon na, ka tina chu, chi khat, chi a party ho a drinks a kidon e, a imu in ta le, a ban kiti le tham. O, ju le sang ngol le ti a khong kisei kithei hin na. So chu le, I don't do na. Kei chu according to the events only, once in the blue moon. Ka potdoh am khat na restaurant na free neh thei a story a koi ding o chu khu le chun one two glass. Okay, one two glass is fine. It's not like hard drinks, hard drinks o ka don, ka du lou. I only drink cocktails that is mixed with juices and everything that is diluted na, lhum mo mo ka don thei na. Chuteng le, cha, keima ona ka du ju le sa ho ti le ka du cha ngai pon na, ka don, ka don thei poi. Only at the events, events a khu tamjo ka ignore kit jin lai, ka don, ka don nom lou lai kit. So it's just for the, you know, namesake nga ding a bou kidon ji. It's free, so why not? Min sang sang a pia do a don le, why not to drink for free? Chule mi tam nan lot jeng e na. Tile party jong chu pung 8:30 kipan e, tile pung 10:30, pung 11 ti kona chu kipan chet. Lam, entrance a chu ka din uva chu, chomkhat chu, oh, it will be starting after 30 minutes ati uva, ajo eisei khum uva, mi jouse kile doh kiphan a, chomkhat chu, atam jo chu front row ka tou soh kei uva, kong chu, sot tam ponte, kati so, let's go back kati na, amun a che pha kei u kati le mi lot kit ta, lot kiphan a chu, ga che leu touna kichang talou, last seat kit na ka chan, last ka chan phat na chu, mi last seat ka chan na ka, mi kei Dennis toh ka che khom a. Last na chu ka tou jeng, mi lot jeng. And yeah, that was it. I don't know what else do I have to say. A show le chil amoi, the man in the mirror kiti na show theme concept ti le ting le amoi le ti se nam Gulu laiya Maharaja ho leng ho umdan type ti nam a theme hui. like horse, sakol ho, the tents ho na. It's like medieval times, gal kap lai ho type ma khu chu khu a concept u bol ahi. Amaho outfit showcase ho chu kei dinga chu ta vet nom behseh vang ahi poi na. Because it's Indian wear tile chun, not something different, something new. It's all about kurta and lehenga, chu khu jeng na sari le lehenga ho ahin. Chu chu jeng, and some artwork of mirror work. Ama, Abhinav Mishra work hile chun, mirror work chu shining kimu na chu hi. Ava la la hi chu khu jeng ama chu, that is his selling point ti. Diwali to kon ahi jin ang chu man. Chi time dungjuia chu show bol na, show bol chun kol ho chun. Of course, hao ho chun la kichoh lou in a chun atamjo khon kichoh kit ding. That's how they sells. India a chule, fashion lang tile chun kol hon India a kilha pen, sum amu nau pen khu le chu tabang na wedding outfit, ghagra, choli, lehenga, sari, tile menswear a chule kurta, pajama, chu tabang ho bou amaho in alha ho in a lakh lakh nga khat, von khat na khu lakh ni, lakh thum, lakh som, 30 lakhs chan gei a chu bol, ajo jo ahi. Chu a khom hon sum amu pen u ti te. Tile, aman jong chu hon amo sa sa pon handwork, embroidery ho amin a chu khu le hours and hours, akup, alha, ati se dem. Handwork, khutna kikhui the, khutna abol thu, khutna kikhui thu ting le pung tamtah akila na, kum ni hapta khat, hapta ni tha khat tama asem nau, asem na lut ti ti ding. Aso chu dungjuia khom hon, outfit na, outfit khat na chu pung ijat la uvam, ni ijat la uvam, mi ijat in atoh am, chu dungjuia chu amaho hin, a price jong asao hen, chuting le, natong ho jong khu fashion show di content le khun koima chan week off neilou na. Jingkah pung 10 a kipat leu jan pung 4 pung 5, jingkah pung 10 a kipat leu jan pung 2 pung 3 chan gei, pung 4 chan gei atoh jeng ahi. Chu fashion week le chun outfit tamtah sem diu, outfit tamtah sem dinga chu, overtime atoh jiu. Amaho khu itham mihem lou banga khu natohsah jeng na. Sum vang chu chuta amu po, amu kit, amu deh kit lou hi vanga chu. That's how it works. Natong ho khu lungset set vang chu um tho ve. Sum vang chu ha mu lou, hi vanga chu anatoh chu workload chu dim jeng. Chu kikah designer phalou hi aum kit leu chun, themkhat alung chavai thom um thim kit leu khu, kisen diu, pho diu na. Kitom kit diu, chi binga chi kichai lou, binga ti ham ta pho kit va. Natong ho khu. Sa ba kin apiu ti di se. Abang khat in salary time api kit lou, abang khat in sum phatecha api lou ti khu jeng. Also, atamjo, ipi nga nang na work lou ham, ipi nga nang na kivon a na gachia, ipi kan ham tile chun. As I mentioned na, abul a pat na kasei a chule. Chutabang chena jou jong chu min invite jou jong chu kol hijat la, mi hijat la, min nagel na, nang umna um ahetdoh lou, chong chu kalval lou chu na. We cannot expect so much from people na. Amaho mi koma chu thil tamtah expect jou thei ahipoi na. Tengle, kasei banga chu, chulai tabanga work chi di ho hi, it's all about looks, na looks jong important, on top of that height jong important na, pasal ho, pasal ding mai mai. So of course, kei a chule chun, it's not necessary to do menswear, but I can do both na, gender fluid hile, numei, female look hile, wear hile, pasal look hile, kholou. I can do anything that's given to me. But it also has to work according to the brand. Brand ho jong chu nangho chun itabang concept anei uvam, a concept dungjui or a brand identity dungjui chu le they take people na. A brand hon chu eidei jongleu chun nangho brand identity toh kakitoh kit lou le chun they will not take me. Tengle chun kasei banga chu, fashion is all about politics na, politics hanin. Chichan geiya ka um a. Kaden chu nisih tabanga khu, kin a kibo um in na ole kiseisetna mun in na gossiping han hin. Chutengle thil khat nabol jongle chun. Tua chu, it's all about how you showcase your life, showcase. So tabang invitation mu jong hi tamjo kimu kit lou hi na, ichi nom na jong kimu kit lou lai hi. So tabang ga mu dinga chu nang chu na lifestyle chu, you have to fake it. Fake ta, fake na hinkho naman lou le chun koima chun, Sum na nei, nei lou het lou na sum. It's all about how you showcase your lifestyle. Sum na nei ham, sum nei lou ham. It's all about calculative na, of course. Like 10% tabang chu mi chu angailut mong mong, angailut mong mong le, chu tabang sum le pai nei lou ho, sum le pai, mi sum le pai nei lou chu koima chan chun care deh pon te bang atamjo khun, it's all about status in the industry na. Status nei lou le chun sum le pai or le collaboration, paid work, brand collaboration nei lou le chun koima cha chun mi kikang se ji ta ti ding. Chuteng le chun fashion mong mong ti le chun min thil khat them khat hin bol thei jin ma, minthanna ho le ipi ham pachanna ho, award ho ipi le in magazine ipi ham feature ham ipi ham khat na mo chu ol ol la khun na ni khet phe khu kang se che because amahon het uva, amahon chutobang chan chu ka lhung lou na, chutobang chan chu aga lhun lou na, amahon jong, they want that. Ahivang chu amahon chu chutobang kei tobang ho le khat tobang a chu amahon hard work abol lou na, hard work abol lou, hard work abol lou teng le amahon amu talou, chule ken kamu ta, chule still chun amahon khu lungthim se ji tau na. If not, se chu lou, kei chu magazine ho, award ho kamu kati lou. Ken ka hard work bol, kabol mana, kabol dina chu khat le ni chu kamu tai. Ahivang a chu imacha bol lou. Aloi le pai hi jina, ahilou family hi jina, or sum le pai anei ji dang chu min chu amaho khu celebrate kibol kit na, amaho khu pedestal a kitung, chule amaho chu muntina kitah lang jeng na, sum le pai nei teng le chun amaho chu na tong, na imacha tong jou le, ule shoot imacha bol down na, chu amaho chu feature amu jeng, ti khu kit na, chule fashion ti ding. That's how the politics works. So you will understand if I don't work, but if I attend, that's how it works. Like, you know, thil jouse chu, eiho chule chun, thil khat bol, ipi dinga na nampun ni kivon lou ham, ipi dinga na walk lou ham, ipi dinga na sin bol, ipi dinga underwear ni kichen ham, ipi dinga chin bol, thil jouse, ipi na mit mulum lou ham, like, you know, like, sei di hao dan dan hi lungdon um jeng na. Kei vang chu sei di vang khe behseh tapon. And also I will update on the Milan thing. Milan thing also after a month, November la la kon can update ding na, ichan phat ta va. Nampon jong hi muntina chu na kivon thei pon na. Chule chu nampon ho chu khatvei shoot teng le chu avel vel a kivon thei jong tilou. Chu min avel vel a thil fashion a chule, of course, sustainability is important. Na thil von, na thil na kivon kha sang chu von thei mo hi poi. Repeat thei hi na hi jong le chun, fashion na hi khat, fashion thil khat na bol ta hi na chu avel vel a repeat jong chu anal pon na. Chuteng le muntina chu fashion, muntina chu na traditional, cultural, na cultural wear, traditional wear chu na tahlang jing thei ho jong hi poi. It's fashion na, fashion has to be diversity na. Ka chin jouse muntina chu ka chah lou na jouse chu traditional wear thei lou ti le chun, traditional wear ti ti le chun, eiho traditional wear hi well kati. Very hah jong hah, mu jong mu hah. It's not easy to find, it's not easy to get. Man nong man tam na ken chutobang a sum le pai chu ka nei pon na chi phat sana athah kit, athah amu ding, athah ala ding ho. There's no money, there's no income. Na kong ka bol thei na chana ka bol vang a chu i ka bol thei na chana i bol jong le chun aphun di dimset ni lai na. So it also depends on time and place. Na muntina chu akivon thei jong hi poi ti le chun kei jong chu, it's only very, very last, very, it's very, kei chu sot a pat na chu kana bol nom sa hi, ahivang a chu koi pe, koi contact di ham, I mean, ei free a eipeh thei ding ham, min ipi bol, eibolpeh ding ham ta, khu kei sum le pai nom na chu, it's not easy to start from the beginning, ahivang a chu ol ol a kana pan in na. Ka bol thei chana ka bol ahin, ahivang a chu eiho chu le sei di hao ngen. Mi cha lou na chan chu dem di ngen na. Meitei ten ei dem lou ni kikah le eiho le eiho hung kidem to kit u. Sei di vang chu um behseh pon. Ipi ka bol lam lang khe ha. Okay, that is it. That's what I thought about this whole thing. Yes. Also, a thing that thing I say ding a, as you all know, kei chu Kahinkho kimanchah dan chu, numei tabanga ka um a, pasal tabanga ka um a, like, you know, if I'm in between, ani ni tabanga kabol le chun, sei jong sei ngai tilou na, kahinkho man dan chu. It's because I'm like that. Kei chu, I am not straight na, straight kahilou chu hijeng na. Hibang chu straight kahilou vanga chu, kabol theina chana chu kahinkho kaman hi na, freedom a, freedom tah a, koima thusei, iti sei tam, koima thusei ngailou, iti sei da, thu phalou, ole thu min asei se ho. I don't care, iti sei tam, amaho chutobang thu chu lah lou, kalah nomlou na, kangai nomlou. And I'm living my life na, kahinkho chu keima own terms a kahin hi na. Nahon, oh, nang numei nahi, homo nahi, ipi nahi tile chun kaneo a pat a kahin ja to peh na. Kaneo a pat a kahin ja to peh a. Fashion kahin bol a pat a chu ken jong I discover myself na, itobang mi kahi ham, itobanga hi kahin dan, itobanga kahin nom, itobanga hi kahin dan, kachon dan, kabol nom ham ta chu kabol kan, when I started doing na, kabul a kakipatna chu, I only wear pant, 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 tuka bou le pasal thet a bou kisim sim na. But that's not something I want. It's all about restricting, it's restricting myself na. Kei chu ineo a pat a chu inkoten eikivo pasal ni le pasal a mi ti ka, ivanga ti jong kito kha, hung kikhangto peh vanga chu noisena jingkah nilhah a iva, iche le iva le na, school a le, ikho a chapang neocha jong eikinoisena homo, homo tia kisei hi na, ivanga chu chu I've been growing up from that. Na chutobang a chu kahung khantou hitan. Tua nahon homo, numei ni ham, pasal ni ham, pasal ni le pasal a mi chu, chubang chu I don't care. Nahon sei nom da sei tao. 'Cause I already make my peace. I already crossed that level of, like, it's kadei das kahinkho a kaman. It's about who accept me na. It's all about this. I am doing this for the people who accept me as I am. I'm not gonna, naho dei banga kei chu kahin ding jong hipoi na. Pasal ni le pasal a um in tia, I say vang chu, it's my life. You don't need to tell me what I should be doing, what I should not be doing na. Kahinkho a, kalampi jousea chu, step ma chu, neihung kithopi jong hipon. Tu, ti hichan geiya, kalhunna chan jong hi, naho, asei sei ho, ole, eidem ho chun, naho chun, neikithopi jong hipon na. Ken kachanga ti hichan geiya hi kahung lhun hin na. Kei ti hichan geiya kahung lhun thei le chun, keima own term a kalhin na, ken kote in jong eidem in, eisei sei in, hung kilen in la hung in, lekha sim in, college kai in, tia eikisei vanga, ken jong chu thusei jong kangai pon, pasal ni le pasal a um in tia, gamtin mun bon a kahin ngaito pen, Christian nahin, Chin nahin, ti nahin, hitobanga hinge, ibanga nasam color nakibol, ibanga ti nakibol, ibanga ti banga bol, nabol ham tia, hung kisei to pen na. Chu chu kangai, kaho, chu chu hung ngai, kahin ngai a, pasal, iti sei nam, kei chu straight hida jong leng, gay hi jong leng, inkote kichatna mana chu, amaho lifetime, amaho term a chu hin ding got le chun, of course, themkhat chu, there will be a little bit of thing na. Amaho tobang chu kin got le, maybe I would have gotten a job, maybe, but I will not be happy na, kahinkho a chu kipana umlou le chu, of course, inside na chu, I can also fake myself na, fake na, I can be act like straight na, kei chu numei te jong chun kakidei, kahung kidei jong kakidan chu. It's all about fakeness na, you can always pretend, but it's not like, chutobang chu kipretend sot thei lou hi. Langa hi, langa Delhi langa akium le chun, kol le vai ho jong khu, ji le cha neo, ji le cha neo vanga chu sun langa chu gay hi na, it's all of, whether they are gay or whether they are bisexual. Ji le cha nei, anei jong leu chun, they're still hooking up with people, they were still hooking up with boys na. Amaho khun, it's all about inkote khun, I think we should be lot more open-minded na. Ichate chu gay jong le chun le, of course, eiho Christianity toh chun akitoh poi vanga chu, we can't change it. I was born that way. Hitobanga hi kei chi sanga hi kanumei jo, na masanga chu. Skirt kakichen in, bra kakibol in, ti numei tobanga chu kahin jom jeng vanga chu, chu themkhat kahin pailha a na. Shoot na bou khu kahin manchah na, shoot na bou khu, that's something that I always play the character. Or like, it's all about the moment na, moment na chu, or it's all about the drama, iti chan, a von tu dungjui a, makeup tu dungjui a chu kiplay hitan. But that doesn't mean kei chu numei kong kiso a, numei to, numei a kong kitransform thei poi vang a. I like as myself. I don't shave my leg. Mul thanang kum, of course, I shave my eyebrow because I want to look different. Ka eyebrow ka kishave chu le chun, it's something different na, mi jouse la, mi jouse lakh lakh, crore crore and content creator, modeling le photoshoot pi le mi jouse na bol le vang, mi jouse eyebrow nei na. Eyebrow nei lou chun, at least you stand out in the crowd. It's not because of the attention, also I love it. I thought, I feel like it's me. I can, eyebrow ka nei lou chun, I feel like it's something that speaks to me, na? It feels like I accept that as myself, as me. And I kind of feel more confident with my eyebrow, na? It's not like I hated my eyebrow, but when I shave it, I shave it for my, ka shave a chu, I take it as a big step, na? Big step len mong mong khat ka la, because shaving all eyebrow is something risky, right? What if it doesn't look good on me? Kei chunga chu ka kilop nam, ka kilop lou nam, ka het lou vang, ka bol chu, because I wanted to, pet na kei chu, always want to do something different, something new. Chu kana bol ta ina, kong cho chan gei a chu na chu, I'm not stupid, I success vang khai poi na. Success kei dinga, my term of success is all about money. Sum ka neng thena, neh le chah, ka chan chu, sum le pai a boi lou ding, in le lou kichoh jou teng le chun, that is called success for me. Tho tabang award kimu hi, it's all about one step, one big, one step to another step ti ding. Ken chu ka mitmul ho kong kibol a, le, cho tabang a, ken thei ta kong, ko hin na, shoot ko hin bol to, cho tabang ho na chu award hong kimu na. Then le chun, of course, it aids. Kei bol le fashion, high fashion editorial le, high fashion editorial a chu eyebrow hi jat jat na kibol ngai na, kita chu makeup a chu eyebrow, same eyebrow se sa chu na shoot to pe le chun it's boring na. You always have to do something daring and different. Pas na chu fashion bol chun it has always be different na. Achi na chu ken jong chu dungjui, it's all about the requirement na for the fashion. Fashion a chu kei chu, I'm not thinking about only India. I'm thinking about the match, like, you know, I'm thinking for the world. I'm looking for a bigger thing na. I'm not have, again, chu tabang a ICC ho tabang a, amo tabang a, chu naho tabang a, narrow minded ka nei pon na, small minded ahi poi. Kho neocha khat na pat na khong khang to na, in kote, jingkah nilhah kinao, kina kibou, kitam, khong cha chu, sum le pai umlou na, insung mi a pat na chu, ken hi tabang a chu, ken ka chang le ka chang a, ka ne kitahsan a, jina hi chan gei ka pha na. Naho, I say, mi sei sei ho, a mi dem ho, phone a me me ho sang a chu, amo, naho jong ti chun lungthim neocha na na gel sang ma chun, naho na lungthim u na broad minded uva le chun na, na kom na vel a thilbol ho na support leu chun.